Sathai kwlaio haste police ni sadar tangnogo montri okra Doctor Manik Saha phaiwi manjak phaimani o kaisa achuklaimung khlaijakha. Achuklaimungo mano pacharni patimungno twiwi teibo kwrak wngnani bagwi police no gosimung rwkha montri okra. Mano pacharni patimung bai gwdaljaknai rok bai gwdalnai rokni phaisingo teibo kwrak sep naharnani bagwi sakha montri okra. Montri okrani gosimungo police teibo kwrak sep naharkha. Sangrong salni phungo Agartala rail station ni GRP thana police Sonamura ni simi mano pachar bai gwdaljak abo hai koksil samung manwi khoroksa siklano romkha. Romjaknaini mung wngkha Majmul Hossain, umor 19 hwnwi sawi mankha. Romjaknai Bangladeshi rokno swngmung khlaiwi police Najmul Islamni mungno kharwi phaikha. Aboni logi police cherwi naikol sai mankha mano pachar bai gwdaljak bo hwnwi. A salo patimungno twiwi Agartala rail station ni GRP thanani police okra naikolnai Tapas Das sakha, Sonamura thanani police tei BSF ni sep bai sangrong salni phungo sakni nokni simino romkha. Swngmungni bagwi sangrong salono police remand sanwi adaloto tisai rwjaknai hwnwi sakha. হ্যাঁ, আজকে ভোরবেলা, early morning, আমরা একজন ভারতীয় নাগরিককে গ্রেপ্তার করা হয়। এটা হলো আপনার মতিনগর গিলামুড়া একটা জায়গা আছে, যেটা একদম বর্ডার ফেন্সের সঙ্গেই। তো বিএসএফ এবং সোনামুড়া থানার সহযোগিতায় আমরা ওনাকে অ্যারেস্ট করি। উনি একটা আমাদের কেসের মামলার সঙ্গে যুক্ত হয়েছে, লিঙ্ক হয়েছে, পাওয়া গেছে, ওনার নাম এসেছে। তো উনি ওই বাংলাদেশ থেকে যে বাংলাদেশ এবং রোহিঙ্গা মানুষ আসা যাওয়া করে, উনি ওটাতে হেল্প করেন। তো এই সুবাদে আমরা ওনাকে গ্রেপ্তার করেছি। তো আজকে ওনাকে আমাদের মহামান্য আদালতে প্রেরণ করছি এবং পুলিশ রিমান্ডে চাচ্ছি। Bureau Report, Kok Khorang.